Today we are going to discuss about your nursing care plan for cystitis. Yes, this is another topic under your medical surgical nursing. If you want to know more about that, stay tuned. Hi hey nurses, welcome back to my channel. If you're new here, my name is Neil Gavin, I'm a registered nurse and I do have a degree in medical surgical nursing. I create my nursing educational content to help nursing students and nursing professionals with their studies. If that's something that you are interested in, consider subscribing. If you're already a subscriber though, thank you so much for your love and support. I see you. I upload my nursing educational videos two to three times in a week. Don't miss that out. Subscribe now, you hit that notification bell so that you will be the very first to watch my newest uploads. Also don't forget to give this video a big thumbs up and share with your friends because that will really help me know they like to see more content. Like this. Without further ado, let's jump into the video. Hi, nurses. For today, we're going to have another medical surgical nursing topic because we are going to talk about cystitis. I'm going to give you a thorough definition, the causes, the assessment, diagnostic findings, um, nursing interventions, all of that good stuff, and more in one video. Now, hindi mo pa napapano yung other medical surgical nursing videos, naginawaho mga lectures, study materials, under the topic of medical surgical, check out the description box for the link of the actual playlist. Now let me switch back to my PC and I'll see you guys in a bit. Okay, hi everyone. Welcome back nga sa ating formal discussion ng yung cystitis. And this is your nursing care management lecture. Let this be your nursing study guide sa pag-aaral mo ng cystitis. Now we all know na this is under the concept of medical surgical nursing. Ngayon, kung hindi po ba napapanood yung iba nating discussion related sa medical surgical, sa med surg ililink ko yung actual playlist dyan sa taas kapag nagpapout yung Icon button dyan. I-click mo yon kasama ng iba natin mga playlist at maraming marami pang iba dito sa ating channel. Na pwede mo rin i-check out yung description box kasi naandun siya. Now this discussion will focus more on the nursing care management, yung mga dapat mong malaman when it comes to cystitis. Handa ka na ba? Okay. So ano-ano ba yung mga dapat mong i-expect sa discussion na to? So, dito, titatalakay natin yung magkakaroon tayo ng description, thorough description ng disease na ito, causes, clinical manifestation, assessment and diagnostic findings, medical findings, medical management, and of course, nursing management. Handa ka na ba? Let's begin. Okay, what is your cystitis? um in ano bang medical definition nito okay so first up um, urinary tract infections or UTIs are caused by pathogenic microorganisms in the urinary tract now cystitis is the inflammation of the urinary bladder urinary bladder yung iyong antawag don um pantog okay inflammation ibig sabihin pag may inflammation may infection now there can be an acute or chronic non-bacterial causes of inflammation that can be misdiagnosed as bacterial infections several mechanisms maintain the sterility of the bladder the physical barrier of the urethra ureterovesical function competence various antibacterial enzymes and antibodies and anti-adherent effects mediate. by the mucosal cells of the bladder okay once again anong dapat mong tandaan inflammation ng iyong bladder urinary bladder ng iyong pantog okay so ano nga ba ang causes nito Okay, isa-isahin natin 'yan. Now, cystitis usually occurs due to the following, una, bladder incompetence. Ano 'to? The inability to empty the bladder completely could lead to infection. Of course, kasi pwedeng pamahayan ng bakterya. may ano doon eh, may urine kapag hindi siya na ah, kapag ang bladder natin is unable to empty itself, pwede 'yung magkaroon ng good environment for bacterial growth. Ano pa? Bladder tumors. Urine flow is obstructed by the tumor. More causing urinary stasis, decreased natural host defenses, immunosuppression, and weak immune system could predispose the patient to infection. Ascending infection, Pag sinabing ascending, pataas, ascending, okay. More lower UTIs result from ascending infection by a single gram-negative enteric bacterium such as Escherichia coli. pinaka-famous mo E. coli, Klebsiella protius, Entobacter pseudomonas, and Serratia. Ano pa? Shortness of the female urethra. The high incidence of lower UTI among women may result from the shortness of the female urethra, which predispose women with infection caused by bacteria from the vagina, perineum, rectum, or a sexual partner. Cystitis na um, yung incidence niya sa female. Why? Because isa sa mga causes niya nga ay yung shortness of the female urethra. Naalala mo yung maling pagpunas na or poor hygiene ng mga kababayan no? kapag nagbubunti sila. Minsan, di ba, kumikipot yung, yung spasyo mula dun sa daanan ng ihe at sa dun, daanan ng dumi. At alam naman natin na normal flora sa eco, ah, sa ecoli, sa ating colon, sa ating, yeah, sa ating rectum, yung tag dito, e-coli, yung Escherichia coli. Kapag kapag napunta yun sa uretra dahil sa maling pagpupunas, poor hygiene o sa kumipot o nagkaroon ng shortness of female uretra, pwedeng mag-travel yung normal flora na yun na E. coli doon sa uh, uretra at maging opportunistic Pathogen shot. That's what it is. Okay? So once again, these are your causes of cystitis. Proceed natayo. Clinical manifestation. Ano ano ba yung mga signs and symptoms nito. Now, a variety of signs and symptoms are associated with cystitis. Una, burning. A sensation of burning upon urination is felt. Frequency. The patient experiences voiding more than every three hours. So madalas na pag Nocturia. The patient experiences awakening at night to urinate nocturia. No nocturia na alam mo to nocturia prefixes tayo and suffixes frequent urination at night dysuria there is a difficulty in urinating urethral discharge the presence of discharge is also possible especially in males okay once again these are your clinical manifestations let's proceed assessment and diagnostic findings mm. paano mo nga ba ina-assess to at uh, paano mo siya ma-diagnose na po siya Now, results of various tests such as bacterial colony counts, cellular studies, and urine cultures, help confirm the diagnosis of cystitis. ng yung microscopic urinalysis shows red blood cells and white blood cells greater than 10 or high power of field, suggesting UTI. Urine culture. Urine cultures are useful for documenting cystitis and identifying the specific organism. Present cellular studies. A patient with cystitis usually has microscopic hematuria and pyuria. and pyuria? Pas alam kung Alam yung hematuria. Mm hmm. leukocyte esterase test. A multiple test dipstick often includes testing for WBCs and nitrate. Testing. A CT scan may detect pyelonephritis or abscesses. Ultrasonography. Ultrasound is extremely sensitive for detecting an obstruction, abscess, tumors, and cysts. Remember, kasi isa sa mga causes ng cystitis mo is tumor. Right? Once again, these are your assessment and the, uh, diagnostic tests that you can run to a patient to diagnose or to confirm your cystitis. Okay, so tatalakay na natin ang ating medical management. So, paano nga ba natin ito minamanage uh, medically or yung treatment nito? Now, nurses tandaan na management of cystitis typically involves pharmacologic therapy and patient education, which we will go into discuss on the next slides, okay? Now, few side effects. The idea medication for treatment is an antibacterial agent that eradicates bacteria with minimal effects on fecal and vaginal flora. Tandaan, na kapag naka-antibiotic ang mga pasyente natin, minsan may broad spectrum at narrow spectrum, di ba? Specific yung mga bacteria pero most likely, kapag naka-antibacteria lang yung pasyente, pwedeng maapektuhan at mamatay din yung mga normal flora. Kaya ini-inform natin ang ating mga pasyente regarding sa mga common side effects na pwede nilang makuha o ma-encounter while on um, antibiotic therapy. What else? The length of treatment. Recent studies suggest that a single dose of antibiotic or antibiotic regimen of 3 to 5 days length may be sufficient to render the urine sterile. Drug of choice. Single dose antibiotic therapy with amoxicillin or trimethoprim and sulfamethoxazole may be effective in females with acute non-complicated uti urine culture a urine culture taken one to two weeks later indicate whether or not the infection has been eradicated Shembek check mo kung yung compliance din, tsaka i-check mo yung effectivity, ay yung effect, excuse me, effectiveness ng yung antibiotic therapy. Once again, these are your medical management. How about your nursing management? Sa mga susunod na slide, tatalakay natin yung nursing assessment and nursing interventions mo sa pasyente yung merong cystitis. Okay, let's begin. Nursing assessment po. The following are assessed in patients with cystitis. and manifestations. Ano-ano The presence of pain, frequency, urgency, hesitancy, and changes in the urine are assessed, documented, and reported. Kagaya ng tinalakay natin dun sa manifestations niya, yun yung mga part ng assessment mo rin. Now, pattern avoiding. The patient's usual pattern of voiding is assessed to detect factors that may predispose him or her to UTI characteristics of urine. The urine is assessed for volume, color, concentration, cloudiness and odor, all of which are altered by bacteria in the urine or in the urinary tract. Once again, these are part these are the three parts of your nursing assessment. Okay, nursing interventions na po tayo. The care plan should include religious patient teaching, supportive measures and proper specimen collection. Under the education, mo, you need to explain the nature and the purpose of the antibiotic therapy and emphasize the importance of completing the prescribed course of therapy or with a long term prophylaxis adhering strictly to the ordered. dosage. Remember, nakapag-antibiotic therapy, pag sinabing 7 days yung course ng treatment or yung duration ng treatment, the patient need to comply. Kung hindi, pwedeng bumalik or pwedeng yung, yung antibiotic, mag, ang tinatawag natin doon is magkaroon ng resistant. Okay? Kasi pag hindi, pwedeng magpalit na naman antibiotics. So, importante ang compliance sa mga pasyente. May, uh, nag, undergo ng treatment um, ng antibiotic therapy na mayroong diagnosis or principal diagnosis na cystitis. Increase fluid intake. Urge the patient to drink plenty of water, at least 8 glasses a day, and stress the need to maintain a consistent fluid intake of 2 liters per day. Prescribe juices. Fruit juices, especially cranberry juice, and oral doses of vitamin C may help acidify the urine and enhance the action of the medication. Kasi nga, kapag uminom mga pasyente mo ng mga cranberry juice, anong ginagawa niya? Ina-acidify niya yung urine, which helps to kill the bacteria and anapa gi disturbance watch out for gi disturbance from antimicrobial therapy and administered nitrofurantoin crystals with milk or a meal to prevent such distress relieve pain suggest a warm sitz bath for relief of perineal discomfort or apply heat sparingly to the perineum but be careful not to burn the patient. Baka masunog naman yung kanyang perineum. Ayaw mo nun. Akala mo sa mga hemorrhoids lang yon Hindi. Pati rin sa may mga cystitis kasi nga may burning sensation sila during urination, right? Ano pa? Collection of specimen. Very important. Teach the woman to clean the perineum properly and keep the labia separated and keep the labia separated during voiding because a non-contaminated midstream specimen is essential for accurate diagnosis. Very important po ito. Ayan na, tapos na tayo nurses. Maraming maraming salamat po sa panunood at pakikinig. Sana nga po ay may natutunan ka. Please like, share, and subscribe to my channel for more nursing educational videos. Let me know po if you have other nursing topics that you want us to cover here sa ating um, YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Abangan nyo po yung iba pa nating mga videos na gagawin natin sa mga susunod na araw. Sana nga may natutunan ka, tulungan mo naman ako. Ipamalita mo na sa Radyong Sera ang pinakabago, pinaka-fresh, at pinakamasaya, at ang pinaka-educational. To the next level na YouTube channel sa balat ng YouTube. Yeah? Tama. <laughs> <laughs> Sorry, I'm actually shooting this. Um, 2 o'clock in the morning, so medyo lutang-lutang pa si See si water, okay? Pero yun na. See you again sa mga susunod na araw. You guys stay safe, huh? Thank you so much, you guys, for watching. I hope you learned something. Help me grow my channel. You are already here. You might as well subscribe. Hashtag Team #TeamKulta. Give this video a big thumbs up and share with your friends. Let me know what you guys think. You put them down in the comment section below. Also, don't forget to check out the other playlists I created for you. I'll be putting the links on the description box. So simply click this icon button right here. Let's connect. Follow me on all my other social media accounts. Everything is at Niagabe, except for my tech. Soccer cap, which is Neil Gabay of Fisher. I'll see you again.